Oggi ci divertiamo però, il terreno è bellissimo. Oggi siamo tanti, Qui facciamo l'imondazione, giusto? Ehi, Non la deviazione. Qual è la deviazione? Qual è la... Quale? Insieme, dai, la facciamo insieme. Quale? Prima di arrivare all'imondazione, giri a sinistra. E che c'è un pezzo che devi fare tutta fretta. Quella che siamo andati io e te a provarla, ti ricordi? No, che non siamo riusciti a salire. Prima ancora di quella, ce n'è un'altra. Ti fermi, me la fai vedere? Adesso che arriviamo? Questo è l'ingresso. Ah? Questo è l'ingresso. Perché non si vede, qui è tutto capretta. È brutta, l'hai già fatta? L'hai già fatta? Sì, l'ho fatta con Carlo una volta. Allora, se vuoi farla la fai. Ah, ok, ok. Però ne manca 3, 6, 9. Where the love go? It's a struggle. Is this happiness? Nigga, fuck no. But I'm slapping this in your mouth though. With a heave ho, you a deep throat. West Coast bitch is the dosage. I can't overdose on no whole shit. A minister this pimp shit. I've been a minister since an infant. I was Kendrick before Kendrick. Rock and roll Hall of Famer like Jimi Hendrix. So you can vomit on that bullshit, or you can choke on your own spit. When your boys in the pulpit try to rob my church, I'ma rob you first. I'ma do the funeral and drive your hearse. I'ma hug your mama before I steal her purse. I'ma hunt your bitch cause I'm the curse. Check my verse in reverse. He's spazzing out, go get the nurse. She passing out from vast amounts of ass to mouth. I'm cashing out, bitch. They know it's my ego. This is cuz and happiness. So tell Al Green to pass the grits. I bag a bitch, I got a bag of tricks. Looks like you got hit with a bag of dicks. This right here is the master mix of Bloods and Crips. So don't resist or smack your ass like Will did Chris. Give a demonstration in front of the nation. Smack, I ain't playing. If I had to leave your motherfucking ass right where you land. Smack, leave me alone. You might live longer if you mind your own. Watch your tone, I'm too damn grown for this shit. Sticks and stones, well I'ma pick the stick and crack your ass. You need a maxi pad to stop that blood coming out the gas, punk. They know it's my ego. All you hoes, you know how it's my ego. Yeah. Everybody say drop the attitude, but y'all shouldn't worry about what daddy do. Y'all should worry about what kids do. I'm a cold motherfucker, get out my igloo. The CEO with an EGO can pick any flow, any money, mo, and body you bitches, make y'all religious. I'm here to fight reptiles and lizards. Motherfucker is the grand wizard. I take they shit, wipe my ass, then I flip it. I break they shit like when your cousins come visit. And then I tell them, fuck your analytics. I don't pivot, I give it to you vivid. If you's a bigot, you probably won't dig it. If you's a hoe, you probably get triggered like one of these internet bitches. They know it's my ego. All you hoes, you know how it's my ego. Quella qua
Ah. Dentro alle vene gli scorre il rap, il loro cuore batte in rima. Supereroi, super b-boy, dall'alto osservano la città. Prendono forza bevendo hip hop, mangiano funky a pranzo e cena. Supereroi, solo per noi, suonano il beat che ci salverà. Raggi fotonici che mi escono dagli occhi. C'è fuggi testi con troppi d'occhi. La mia banda è il terrore di tutti i mostri. Loschi, tosti, grossi, tacci vostri. Senti che storia alla porta fa slam. Hanno ucciso l'uomo ragno ma fortuna c'è mai. Cintura nera non si contano più da. Siamo super b-boy e la mia banda suonerà. Ci puoi trovare per strada o nel metro. Corro in soccorso se i bambini fanno rime taglienti come calci volanti. Indosso il mio costume 4 taglie più grandi. Sul collo tatuaggio made in Italy. Segui le mie gesta sulla radio in divisi. Chiamami pure per risolvere problemi. Matematica c'ho zero ma vediamo se mi meni. C'è un'idea, la mia banda suonerà. Se sentirà tutta un'altra musica. Dentro alle vene gli scorre il rap, il loro cuore batte in rima. Supereroi, super b-boy, dall'alto osservano la città. Prendono forza bevendo hip hop, mangiano funky a pranzo e cena. Supereroi, solo per noi, suonano il beat che ci salverà. Rime di fuoco dalla bocca pam pam. Incendiano le radio e le piste dei club. Sfoggio solo riff funk alla Chaka Khan. E quando suono in città in compagnia del mio clan, nel cielo appare il mio logo fluorescente. Cerchio con un piatto di pasta fumante. C'è chi graffia il muro con lo spray, chi fa la terra con movenze samurai. Uso un booper speciale per combattere. Te pettina i capelli con la riga da una parte. Se poi c'è un posto anche per te, saluto e bella frate. Se riesci a mantenere il segreto, allora si parte, la mia banda al completo. C'è un'idea, la mia banda suonerà. Si sentirà tutta un'altra musica. Dentro alle vene gli scorre il rap, il loro cuore batte in rima. Supereroi, super b-boy, dall'alto osservano la città. Prendono forza bevendo hip hop, mangiano funky a pranzo e cena. Supereroi, solo per noi, suonano il beat che ci salverà. Sono loro che portano il rap nella tua città. Chiama li sarai problemi e non te ne pentirai. Dentro alle vene gli scorre il rap, il loro cuore batte in rima. Supereroi, super b-boy, dall'alto osservano la città. Prendono forza bevendo hip hop, mangiano funky a pranzo e cena. Supereroi, solo per noi, suonano il beat che ci salverà. Vabbè, vai, aspetto io. Oh, aspetta,
senza occhiali sto prendendo cerfate. Vai. Allora seguo per filmarlo un po'. Ci sei, to? Ok. I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, it's like first living, should I blast myself? I Ricordati gotta che be sei a mio boy, even worse, figlio. I'm black, my stomach hurts, so I'm looking for a person to snatch. Cops give a damn about a hero. Pull a trigger, kill a nigga, he's a hero. Get it back to the kids, who the hell cares? One less hungry mouth on the welfare. First ship them, don't let them deal with brothers. Give them guns, step back, watch them kill each other. It's time to fight back, that's what Huey said. 2 shots in the dark, now Huey's dead. I got love for my brother, but we can never go nowhere unless we share with each other. We gotta start making changes. Learn to see me as a brother instead of 2 distant strangers. And that's how it's supposed to be. How can the devil take a brother if it's close to me? I let it go back to when we played as kids, but then changed. That's the way it is. Come on, come on. That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. I see no changes, all I see is racist faces. Misplaced hate makes disgrace to races. We under, I wonder what it takes to make this one better place, let's erase the wasted. Take the evil out the people, they'll be acting right. It's both black and white, and smoking crack tonight. And the only time we chill is when we kill each other. It takes skill to be real time to heal each other. And although it seems evident, we ain't ready to see a black president. It ain't a secret, don't conceal the fact. The penitentiary's packed, and it's filled with blacks. But some things will never change. Try to show another way, but you're staying in the dope game. Now tell me what's a mother to do. Being real don't appeal to the brother in you. You gotta operate the easy way. I made a G today. But you made it in a sleazy way. Sell it back to the kid. I gotta get paid. Well, hey, well, that's the way it is. Come on, come on. That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. We gotta make a change. It's time for us as a people to start making some changes. Let's change the way we eat. Let's change the way we live. And let's change the way we treat each other. You see, the old way wasn't working, so it's on us to do what we gotta do to survive. And still I see no changes. Can a brother get a little peace? It's war on the streets and a war in the Middle East. Instead of war on poverty, they got a war on That's the sound number 2. You say it ain't cool. My mama didn't raise no fool. And as long as I stay black, I got a stage strap. And I never get to lay back. Cause I always gotta worry about the payback. Some buck that I roughed up way back. Coming back after all these years. Rat-a-tat-tat-tat-tat. That's the way it is. That's just the way it is. Things will never be the same. That's just the way it is. Oh yeah. That's just the way it is.
Minchia. Più, sono morto ragazzi. No vabbè oggi poi mi sono fatto anche male. No, no. Se sei stanco, sono se per distrutto. caso un Mirko ti volesse picchiare non riesce a difenderti.